Kadang lagi seger banget, kegulung air. Ya po ya, mana kegulung air, bukan air doang, kayu ngikut, gulung ngikut kayu, lalu gelondongan banyak banget itu ya kemarin ya. Aneh Indonesia emang sekarang, bingung kita mau jadi apa tahu dah, gue bingung udah, bingung. Gara-gara tumbler aja, tumbler, tumbler bang, hilang tumbler, tumbler hilang satu, yang dipecat satu, ya kan? Ini yang hilang 800 nyawa di Sumatera Aceh, ya kan, ya kan? Nggak ada yang dipecat, ya kan, ya kan, ya kan? Saya belum pernah lihat itu mana nih menteri sosial kagak nongol-nongol, nggak ada tuh, ya kan, ya kan, ya kan? Sumpah, ternyata po alhamdulillah, alhamdulillah baik baik. Kagak, kondisinya lihat masih wah masih rawan po di sono, masih mencekam. Itu ninggalin anak-anak yang soleh berbakti kepada kedua orang tua, ziarah kemana aja nyampe, nyewa bus kita ngutang-ngutang, lakon-lakonin, ya kan, ya kan? Ke Keramat Anu motong kambing sampai 5, wah loh, emak masih hidup boro-boro dipotongin kambing. Ayam yang udah telok yang biar kapuran boro-boro kita potongin, ya po. Pernah kita sebulan itu ngasih beras sekarung gitu buat emak kita? Pernah, pernah gitu setiap bulan atau seminggu sekali? Pernah, pernah, pernah? Kagak. Kalau kata saya kagak, kagak bener po tuh. Ya Allah, orang tua, masya Allah. Kita datang ziarah ke kuburnya, doain, "Ustaz, saya belum bisa ziarah, doain," tiap habis sholat. Inilah baktinya orang tua, anak sama orang tua. Kenapa? Manfaatnya haul tiga diantaranya. Yang pertama, bermanfaat buat orang yang dihaulkan. Siapa yang dihaulkan? Guru kita Al-Maghfurlah Kiai Haji Abdul Khalid. Hari ini, malam ini girang gembira dapat kiriman doa dari kita semua, anak, cucu, mantu, muridnya beliau, bahkan dihatamin Quran, dizikirin, tahlil, doa, semuanya pahala sedekah yang dikeluarkan malam ini sampai beliau girang gembira. Alhamdulillah. Dan emak bapak kita yang udah nggak ada malam ini dapat kecipratan pahala dari doa kita semua malam ini. Alhamdulillah tuh girang. Yang kedua manfaatnya apa? Buat orang yang datang haul. Kita malam ini yang datang haul bang, apa manfaatnya? Pertama, silaturahim. Kita ketemu sama guru-guru kita, mau ulama, mau ustazah, sama kiai-kiai kita. Mandang wajah guru kita udah ibadah, silaturahim nyambung. Yang kedua, diingatkan kita malam ini bahwa kita semua yang hadir akan seperti almarhum dan nyusul seperti almaghfurlah. Kita semua lagi nunggu giliran. Jangan harap kita meninggal dunia didoain sama emak bapak kita kalau sekarang aja kita kagak mau doain orang tua. Tuh, ini membuktikan bakti, tanda bakti seorang anak sama orang tua. Kurikulum pendidikan kita Indonesia kebanyakan pengisian otak bang. Anak kita otaknya diisi biar bagus, biar pinter, pinter internet, bahasa Inggris, macem-macem itu, tapi agamanya kosong, imannya dangkal. Maka banyak yang muncul sekarang orang pinter cuman kagak bener. Sekarang ini lagi krisis akhlak. Bener bu? Kalau bentengnya nggak madrasah, dibentengin anak kita dengan iman, ngeri. Nih anak-anak kita ke depannya, kita nggak tahu ke depannya bakal jadi apa. Tergantung ibu dan bapaknya. Kalau emak bapaknya masukin anaknya ke madrasah, ke pesantren, jangan kecil hati po. Ini kadang-kadang kan kecil hati. Ya, tad, anak gua di pesantren ntar keluar jadi apa? Jadi orang. Nggak mungkin jadi kebo. Orang tua dulu mah bang berkah, lihat anak banyak kagak ngerasa susah, semuanya bener. Mana ada tuh kebanyakan anak 13, 15, akhirnya yang bontot kesusah banget, nggak keduman masuk sekolah, akhirnya ada geblek bego, bego tapi bener. Daripada pinter kagak bener, mendingan bego bener. Ya kan, ya kan, ya kan, ya kan? Diajak jalan-jalan dia kagak mau, dibeliin motor Ninja dia kagak mau, bego. Temennya ngomong, "Bego lo, dibeliin motor nggak mau." Ya apa sih bego, biarin kata bego. Yang penting gua mah sayang sama emak gua, asal diperintah ke warung gua berangkat tuh si bego. Emaknya sakit perut, jeborin balsem bu sampai ke belakang po, sampai kepanasan. Emaknya teriak, "Panas neng." Dasar bego. "Eh, emak panas mak," diambilin payung. Bego tapi bener. Daripada anak sekolah di luar negeri, ngaji kagak pernah ngaji, baca Quran nggak bisa, akhirnya emak sekarat, si bego yang ngaji Yasin wal Quranil Hakim. Daripada yang pinter disuruh ngaji sekolah ke luar negeri nggak bisa baca Quran, baca Yasin terjemah Yasin, A nya banyak, I nya banyak, ya asin, ya asin. Emaknya kagak jadi mati, Bang. Emaknya lagi sekarat langsung mendelik, "Tambahin air, tambahin air." Ya kira sayur kali, ya asin ya asin aja. Tong nih, baba lu biar tamat SD nggak apa-apa, asal lu jadi sarjana. Tuh orang tua dulu. Baba lu cuman jadi RT, lu camat. Baba lu tukang tambal ban, lu kudu punya pabrik ban. Biarin baba lu nih pala jadi kaki, kaki jadi kepala, asal lu tetap sekolah. Tuh orang tua dulu prinsipnya. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarona wa aujabana bil ibadah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Yang mulia segenap para alimil ulama, para habaib, para guru, para kiai, para asatidah, terkhusus yang sama kita muliakan guru-guru kita yang hadir. Dah bocah, ya aja bercanda. Jaga ya, ya ngadep ini, apa? Nah, saya ngadep mari ya, diam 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 ya. Bocah, udah diem, weh, diam diam. Bocah begitu emang, Pak. Bocah kan bukan orang. Emang bener, kemarin saya nelpon panitia, "Tadi udah mulai acara belum, Guru?" "Oh, orang udah banyak itu." "Belum, Tad, baru bocah doang tuh." Berarti kan bocah bukan orang. Yang mulia guru kita diantaranya Habiban Al-Mahbub, Al-Habib Agil bin Salim bin Agil, Al-Habib Talib Al-Idrus, Al-Habib Idrus Al-Kaf, guru kami Ki Haji Syaiful Islam Nur, guru Ki Haji Muhajir Zayadi, dan guru kami abang saya Ustadz Haji Ahmad Muradi SPD dalam kurung anggota DPRD Kota Bekasi dari fraksi PKB, guru kami Ustadz Haji Abdul Ghafur dalam kurung Ustadz Ugo, Ketua RT 04 05 06 07 dan Ketua RW 06, mohon maaf nggak ada namanya di sini, dan juga para guru-guru yang lainnya, terkhusus pimpinan Majelis Taklim Al-Imdadatul Nabawiyah, yaitu guru kami Ustadz Kafi. Ya benar ya. Alhamdulillah sehat afiah, dan seluruh keluarga besar almarhum wal maghfurlah guru kami, guru kita semua, al-maghfurlah Ki Haji Abdul Khalid bin Kong Haji Madinah, dan segenap jamaah, para ibu bapak, hadirin hadirat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Po Syekh de amin pakai disuruh. Dan juga MC kita yang sudah sangat tercemar, yaitu terkenal Bang Asmawi atau dalam nama medsosnya kata Baba yang batu-batunya gede-gede banget. Doain biar gemuk, insyaallah sehat afiah, terus istiqomah. Para bapak ibu hadirin jamaah yang berbahagia, waktu udah jam 11, biasanya orang sini udah pada kleset-kleset dia, Po. Banyak ilmu yang telah disampaikan para guru, para kiai, saya makmuman saja. Udah bocah lah, di main gaple di sini, Itu main beduk lu, taruh, diem apa? Kan gak enak gua ngomong gak diliatin, diem. Nah, udah sini ngadep pemerintah dikit lagi besek keluar. Malam ini kita hadir kumpul pertama memperingati Maulid dan sekaligus haul yang ke-10 daripada guru kita Al Mukarram wal Maghfurlah Ki Haji Muhammad Khalid bin Haji Madinah. Al-Imam Abu Duraid pernah bilang, beliau menyatakan, "Innamal mar'u hadithun ba'dahu fakun hadithan hasanan liman wa'a." Kata beliau, orang kalau udah nggak ada akan jadi cerita bagi orang yang masih ada. Maka buatlah cerita yang baik-baik setelah engkau tiada, maka baik tidaknya cerita orang setelah tiada tergantung apa yang kita lakukan sekarang ini. Po, po, po. Dan diem, bocah. Ya elah, air dibuang-buang. Diam-diam sini nih, dengerin. Namanya bocah, Bang, ya, kayak nanding kodok yang atuh diem atau lompat. Ya. Jadi orang kalau udah nggak ada akan jadi cerita. Almarhum wal maghfurlah Ki Haji Abdul Khalid 10 tahun yang lalu udah meninggalkan kita dan beliau banyak meninggalkan cerita-cerita untuk anak, cucu, menantu, bahkan murid serta santri-santri beliau. Maka malam hari ini kita yang masih hidup lagi bikin cerita. Po. Maka bikinlah cerita yang baik-baik agar apa? Agar kita tiada nanti diceritain yang baik-baik. Jangan bikin cerita yang itu-itu mulu. Ceritanya mending bagus. Kebaca banget ceritanya, udah kayak sinetron Indosiar. Kan sinetron Indosiar begitu ceritanya, Po. Mula-mula kawin bahagia, wow, mantep, usahanya maju, jadi pimpinan, jadi direktur, udah kaya hebat, duitnya banyak, ada sekretarisnya cakep, dideketin, dideketin, deketin, akhirnya jadi demen, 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 pacaran, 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 akhirnya diporotin, Po, dia kawin, akhirnya habis, jatuh bangkrut, miskin, akhirnya dia naik mobil nabrak jeger, jatuh dia, wah lah, akhirnya bawa ke rumah sakit, bininya yang tua datang, baru di soundtracknya "Ku Menangis Membayangkan Kejamnya Dirimu Atas Diriku, Kau Duakan Cinta Ini", bersambung. Hahaha. Diangkat dari kisah nyata, Bu. Nah, kita lagi hidup di dunia, Bang, lagi bikin cerita. Al-Maghfurlah guru kita Kiai Haji Abdul Khalid udah ninggalin cerita yang baik-baik. Makanya macan mati ninggalin belang, gajah mati ninggalin gading. Kita pengen meninggal dunia ninggalin kebaikan-kebaikan. Kenapa? Karena banyak contoh sudah yang kita lihat. Almarhum wal maghfurlah Kiai Haji Nur Ali, guru besar kita di Bekasi, kenang namanya, bahkan digelarkan gelar pahlawan nasional. Santri, murid, jamaah tetap istiqomah ngirimin doa terus, ziarah ke makamnya. Al maghfurlah guru kami, guru kita semua, Abuya Kiai Haji Ahmad Zayadi Muhajir. Beliau wafat tahun 1994. Beliau sampai hari ini nggak pernah berhenti orang ziarah, santri, murid, jamaah, bahkan dibikinin haul, selalu kita kirimin doa buat mereka. Kenapa? Karena mereka semuanya meninggalkan kebaikan-kebaikan. Setelah mereka tiada, banyak orang yang mengenang kebaikan-kebaikan almarhum, termasuk al-maghfurlah guru kita Kiai Haji Abdul Khalid yang kita haulkan malam ini. Beliau banyak santrinya, beliau punya yayasan, beliau punya wadah, anak-anak kita dididik melalui, hidupkan lagi madrasah kita, Po. Sekarang ini lagi krisis akhlak, bener, Bu? Kalau bentengnya nggak madrasah, dibentengin anak kita dengan iman, ngeri. Nih anak-anak kita ke depannya, kita nggak tahu ke depannya bakal jadi apa. Tergantung ibu dan bapaknya. Kalau emak bapaknya masukin anaknya ke madrasah, ke pesantren, jangan kecil hati, Po. Ini kadang-kadang kan kecil hati. Ya, Tad, anak gua di pesantren ntar keluar jadi apa? Jadi orang. Nggak mungkin jadi kebo. Guru-guru kita, Guru Ugo, Guru Kafi, semuanya, Guru Muradi. Beliau nih alumni-alumni madrasah. Beliau nih alumni pesantren. Kenapa? Karena pesantren dididik anak kita. Madrasah imannya, akidahnya, agamanya, otaknya anak kita boleh Jerman, tapi hatinya tetap Mekah. Begitu pesan Al-Maghfurlah Bapak B.J. Habibie. Kenapa? Anak-anak kita imannya biar kuat. Kurikulum pendidikan kita Indonesia kebanyakan pengisian otak, Bang. Anak kita otaknya diisi biar bagus, biar pinter, pinter internet, bahasa Inggris, macem-macem itu. Tapi agamanya kosong, imannya dangkal, maka banyak yang muncul sekarang orang pinter cuman kagak bener. Ya kan, ya kan? Itu yang pada pakai rompi oren emang orang geblek. Orang pinter semua, po. Bila pangkatnya, bu, lah, oh, titelnya S S S S H M M M B A deh, S1 S2 S3 S getok S teler dia punya. Makanya kebanyakan S jadi beku. Kenapa, Bang? Karena agamanya kosong, imannya kosong, dangkal. Kalau anak kita ngerti agama, insya Allah aman. Amin. Makanya bangga anak kita masuk ke madrasah, masukin, hidupin lagi nih, Guru Kapi besok. Udah ada dewan kita yang bantu memperjuangkan masalah izin apa semuanya, akreditasi, ya nggak, semuanya beliau. Insya Allah aman, amin. Iya, po, makanya dipentingin begitu pendidikan. Orang tua dulu kan begitu mesen, tong nih baba lu biar tamat SD nggak apa-apa, asal lu jadi sarjana, tuh orang tua dulu. Baba lu cuma jadi RT, lu camat. Baba lu tukang tambal ban, lu kudu punya pabrik ban. Biarin baba lu nih pala jadi kaki, kaki jadi kepala, asal lu tetap sekolah. Tuh orang tua dulu prinsipnya. Orang tua dulu mah, Bang, berkah, lihat anak banyak kagak ngerasa susah, semuanya bener. Mana ada tuh kebanyakan anak 13, 15, akhirnya yang bontot kesusah banget. Nggak keduman masuk sekolah, akhirnya ada geblek bego. Bego tapi bener. Daripada pinter kagak bener, mendingan bego bener. Ya kan, ya kan, ya kan, ya kan? Diajak jalan-jalan dia kagak mau, dibeliin motor Ninja dia kagak mau, bego. Temennya ngomong, "Bego lo, dibeliin motor nggak mau." Ya apa gue sih bego, biarin kata bego. Yang penting gue mah sayang sama emak gua, asal diperintah ke warung gue berangkat, tuh si bego. Emaknya sakit perut, jeborin balsem, Bu, sampai ke belakang, po, sampai kepanasan. Emaknya teriak, "Panas, Neng." Dasar bego. "Eh, emak panas, Mak." Diambilin payung. Bego tapi bener. Daripada anak sekolah di luar negeri, ngaji kagak pernah ngaji, baca Quran gak bisa, akhirnya emak sekarat, si bego yang ngaji Yasin wal Quranil Hakim. Daripada yang pinter disuruh ngaji sekolah ke luar negeri nggak bisa baca Quran, baca Yasin terjemah Yasin, A nya banyak, I nya banyak, ya asin, ya asin. Emaknya kagak jadi mati, Bang. Emaknya lagi sekarat langsung mendelik, "Tambahin air, tambahin air." Ya kira sayur kali, asin ya asin aja. Hehehe. Ini makanya saya titip sama emak-emak, karena emak lebih dekat sama anak, yang lebih sayang sama anak emak, Bang. Kita nih orang laki kurang telaten sama anak, jujur aja. Kenapa? Karena kita sering keluar kerja nyari nafkah, yang sehari-hari di rumah kan emak. Punya anak kecil tengah malam nangis, yang bangun bapak-bapak kagak bangun. Denger bocah nangis, "Siapa nangis bocah itu?" "Gue injak bocah, gue injak." Bapak kurang telaten ngurusin anak, ya kan, Bang? Ngaku aja. Iya, emak lebih deket sama anak. Anaknya sakit, emak pengen ngomong, "Jangan lu peneng yang sakit, biar emak yang sakit." Tuh lagi enak-enak makan, anak nangis, eh aja, tinggal makanannya tuh emak. Jadi, ya Allah, anakku, mana wangi banget lah tainya. Wah, ya elah, cebokin emak. Habis cebokin lanjut dah tuh makannya emak, enggak pakai cuci tangan lagi ya, po, ya. Saking sayangnya sama anak luar biasa. Maka satu orang emak bisa ngerawat 10 orang anak, bener, po? Tapi 10 orang anak belum tentu bisa ngerawat satu orang emak. Apa bapak kita nggak hebat? Bapak kita juga hebat. Satu bapak bisa ngerawat empat emak. Jangan sembarangan. Hahaha. Nih. Ini adanya Guru Kafi di sini, putra beliau Al-Maghfurlah, artinya apa? Beliau sudah meninggalkan kebaikan-kebaikan, meninggalkan apa yang namanya investasi buat akhirat ya anak-anak kita. Makanya beliau Guru Kafi alhamdulillah dikasih pendidikan sama bapaknya, sama orang tuanya, jadi ustadz, jadi guru, ngajar, ngikutin jejak orang tuanya. Kita pun begitu. Ini membuktikan bakti, tanda bakti seorang anak sama orang tua. Po, po, pengen punya anak soleh? Pengen kan? Pengen semua kita, Bang. Biar kata orang geblek banget juga, Bang, biarin tong bawa lu orang kagak usah menggah nih. Bayang rada-rada, kadang bayang kadang kagak, ngaji kadang ngaji, yang penting anakku jangan sampai jadi kayak gua, biar lebih baik dari gua. Begitu mestinya jadi anak yang soleh. Sejelek-jeleknya orang tua ya, Bang, tetap anaknya pengen yang terbaik. Makanya kita didik anak kita dengan pendidikan agama. Kalau agamanya mantap, insya Allah meninggal dunia anak doain orang tua. Banyak orang tua sama anak, ya kan? Ya kan ya, Po? Apa banyak nggak mau ngurusin anak, anaknya juga begitu susah diurusin, ya kan? Raba dada kita. Ada bocah kampung saya, babanya mati, tahlil dah malam ke-1, malam kedua, malam ketiga, sampai ke-7. Saya juga termasuk kan pasukan batalion 137. Saya masuk di situ. Kalau nggak malam ke-1, malam ketiga, malam ke-7. Itu yang ada beseknya, makanya saya masuk. Ngapa, cing? Iya elah, malam ke-6 jangan ngeluh aja sama saya. Ya Allah, taat puyang bata. Ya Allah, tiap malam begadang, ngajiin juga, tahlil juga, duitku hari ini buat besok makanan apaan ini, tahlil mana besok malam ke-7 lagi, puyang buat ini, duit belum kelihatan kemana ini, ya Allah, lagian aki-aki pakai mati Jakarta gitu. Sial, diangkalan buat, Bang, tuh bocah. Saya bilang, "Eh, lu baru 7 malam ngurusin baba lu. Lu berapa tahun diurusin? Ayo." Ya, Po? Ya, Po? Raba dada kita masing-masing, Bang. Sekarang kalau andaikan saja kita meninggal dunia, jangan harap kita meninggal dunia didoain sama emak bapak kita kalau sekarang aja kita kagak mau doain orang tua. Ayo dah. Jangan harap kita meninggal dunia didoain sama anak-anak kita kalau sekarang kita nggak mau doain. Maka ini tanda baktinya seorang anak, doain, bikin haul, Po. Apalagi tahadus bini'mah Guru Kafi. Guru Kafi enak, masih ada saudara laki, saudara perempuan. Saya, emak saya 13 anaknya, Bang, semuanya perempuan, saya doang laki. Babak mati 2008 meninggal, sampai sekarang belum balik-balik lagi. Itu kalau bikin haul tinggal puyeng diri, tapi puyeng sejalanin aja pelan-pelan. Tahu sendiri saudara perempuan ya kan, asal datang ya tong boro-boro dah gue bisa bantuin, gue mah nggak bisa bantuin apa-apa dah. Ya lah, ya udah, Po, asal lu datang aja nongol, penting gue udah bilangin haul baba sekian sekian, besok tanggal sekian, begitu tuh. Ada, Po, ada aja rezekinya, ada yang bantuin datang ponakan, "Mang, maafin ya, saya bantuin gelar-gelar tikar doang ya." Nggak apa-apa, ada yang model begitu ponakan. Iya, Bang, namanya satu perut ada aja yang kagak akur, bener, namanya satu perut ya, Pak, ada aja tuh. Ya dah, bisa gimana, emang gajian cuma 2,4. Lah, emang lu kerja? Iya, gajian 2,4, tanggal 2 gajian tanggal 4 koma, begitu kata dia. Nggak apa-apa, yang penting lu datang, bantu seikhlasnya, bantu semampunya, semuanya alhamdulillah, Po. 13, sekarang tinggal 5 anak emak saya, tinggal 5. Alhamdulillah masih hidupnya di rumah. Dan nenek-nenek saya kemana-mana khawatir banget sama anaknya, emang anak laki atu-atunya. Ya lu mau kemana, tong? Mancingnya. Eh, mancing, emang lu sehat ya? Udah makan dulu apa kalau mau mancing tuh nenek-nenek. Ya Allah, Po, asal nenek meriang di rumah gitu udah ya ilah illallah, ya tong, ya tong, ya tong, begitu mulu. Emang harap-harapan lu udah penyak, doain aja nya biar saya gemuk. Saya kata, eh, biar gemuk, biar sehat, udah rapi. Lu mau bikin haul baba lu besok? Iya, bagaimana, gue lagi kepikirannya jangan. Nenek-nenek emang begitu, Bang, sama khawatir sama anak, lebih khawatir lagi sama cucu. Nenek kan khawatirnya untuk sama cucunya, sama anaknya kurang perhatian, udah punya cucu dia. Yang buktinya film Si Doel ya kan, Engkong Tile sayangnya medul doang masih Atun, ya kan? Ya kan, si Atul di salon, ya kan? Si Dul beliin motor buat kerja, ya kan? Si Mandra kan anaknya, ya ilah ilallah, beli celana 50 ribu nggak dibagi-bagi duit, makanya kesel aja Mandra. Biarin, biarin. Kata Mandran begitu, biarin. Biarin, biarin, biarin. Orang banyak begini kagak ada yang nyenengin gua. Nyakitin semua, nyakitin tuh Mandra. Sian Polela. Sayang dia, makanya luar biasa, Po. Kalau bicara bakti orang tua kita sama orang tuanya, kita ingat, Po. Makanya lihat tuh orang tua dulu, malam takbiran aja didatengin, anak atau pada paham, nyampe dah malam takbiran nih. Ini anak yang bener nih, malam takbiran nih, Bang. Ini anak yang bener nih, malam takbiran nih. Bininya aja suruh, "Neng, udah anterin makanan ke rumah nyak kali ono, besok buat apaan lu makan? Emang lu masak kapan?" "Udah iya, Bang, ntar tenang aja." Berangkat dah malam takbiran tuh, ini habis Isya. "Assalamualaikum, Assalamualaikum, Nyak, Assalamualaikum." "Lah lo, eh iya, Nyak, Lebaran gak bikin apa-apanya, ini lagi saya bikin opor ayam doang ini." "Lah emang lu punya ayam, Neng?" "Ah udah laki saya ayam siapa tahu ditangkep." Eh, apa yang diucapin emak kita? "Lu pakai bagi gua, anak lu, lu udah tinggalin tuh." Dia pikirin cucu. Dia taruh sana belakang dah kalau emang lu udah tinggalin. Lebaran pertama anak bakti sama orang tua, selesai sholat Id langsung dah tuh. Gua kumpul udah nyaluh buruan. "Neng, ayo dandan rapi. Anak pun pengen baju bocah ngapa ke Lebaran menyak, udah yuk buruan." Lu nyampe, Po, Lebaran bu lo lo kagak pakai sarapan lagi, lupa dia. "Assalamualaikum, ya, Mbak, salam. Eh, lu ji, ya, Mbak. Maafin saya Lebaran, Mbak, Mbak. Mbak, maafin." Nah, lah Lebaran pertama kan air mata ngerujuk aja, Bang. Wah, nangis sambil ngomong kagak jelas. "Maafin, Mbak. Mbak." Nangis dari jam 8 sampai setengah 11. Lah kelamaan nangis lapar. Ngomong belum makan ini bahasa yang it, eh makan, Neng, sono belakang no. Emang opor ayam bini lu yang bawain malam tuh masih ditinggalin kita. Emang anak sial di angkalan, dia yang bawa, dia yang makan. Masya Allah, sayangnya orang tua tuh masih, Bang, perlu sama kita. Makanya kita pengen begitu ninggalin anak-anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua. Ziarah kemana aja nyampe, nyewa bus kita ngutang-ngutang, kita lakon-lakonin, ya kan, ya kan? Ke Keramat anu motong kambing sampai lima. Wah loh, emak masih hidup, boro-boro dipotongin kambing. Ayam yang udah telok, yang biar kapuran, boro-boro kita potongin. Ya, Pok, pernah kita sebulan itu ngasih beras sekarung gitu buat emak kita, pernah, pernah gitu setiap bulan atau seminggu sekali, pernah, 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 kagak. Kalau kata saya kagak, kagak. Bener, Pok. Tuh ya Allah, orang tua, masya Allah. Kita datang ziarah ke kuburnya, doain. "Ustaz, saya belum bisa ziarah, doain tiap habis sholat." Inilah baktinya orang tua, anak sama orang tua. Kenapa? Manfaatnya haul tiga diantaranya. Yang pertama, bermanfaat buat orang yang dihaulkan. Siapa yang dihaulkan? Guru kita Al-Maghfurlah Kiai Haji Abdul Khalid. Hari ini, malam ini girang, gembira, dapat kiriman doa dari kita semua. Anak, cucu, mantu, muridnya beliau. Bahkan dihatamin Quran, dizikirin, tahlil, doa semuanya pahala. Sedekah yang dikeluarkan malam ini. Sampai beliau girang, gembira. Alhamdulillah. Dan emak bapak kita yang udah nggak ada malam ini dapat kecipratan pahala dari doa kita semua malam ini. Alhamdulillah tuh girang. Yang kedua manfaatnya apa? Buat orang yang datang haul. Kita malam ini yang datang haul, Bang, apa manfaatnya? Pertama, silaturahim. Kita ketemu sama guru-guru kita, mau ulama, mau ustazah, sama kiai-kiai kita. Mandang wajah guru kita udah ibadah, silaturahim nyambung. Yang kedua, diingatkan kita malam ini bahwa kita semua yang hadir akan seperti almarhum dan nyusul seperti almaghfurlah. Kita semua lagi nunggu giliran nih. Emang agak mati kita? Mati gampang banget sekarang, Po. Apalagi yang udah tua, udah jangan pakai disumpahin lagi udah, ya kan, ya kan, ya kan? Kadang lagi seger banget, eh kegulung air ya, Po, ya. Mana kegulung air, bukan air doang, kayu ngikut, gulung ngikut kayu, lo gelondongan banyak banget itu ya kemarin ya. Aneh Indonesia emang sekarang, bingung kita mau jadi apa tahu dah gue bingung udah, bingung ya, gara-gara tumbler aja, tumbler, tumbler, Bang, hilang tumbler, tumbler hilang satu, yang dipecat satu, ya kan? Ini yang hilang 800 nyawa di Sumatera, Aceh, ya kan, ya kan? Nggak ada yang dipecat. Ya kan, ya kan, ya kan? Saya belum pernah lihat itu, mana nih menteri sosial kagak nongol-nongol, nggak ada tuh, ya kan, ya kan, ya kan? Sumpah, ternyata kok alhamdulillah, alhamdulillah baik baik. Kagak, kondisinya lihat masih wah, masih rawan po di sono, masih mencekam. Mati nih, ini kita semua nih, Bang, lagi nungguin giliran. Ya Allah, po. Mati mah kadang-kadang gampang buat teman saya aja ketiban pensil mati gitu. Segitu doang sebabnya. Mendua kontainer. Saya lagi mati. Temen saya lagi ceramah di atas panggung, "Assalamualaikum," wah mantep banget, wah mati langsung, salon jatuh, ketiban, masya Allah. Makanya kita lagi nunggu giliran, diingetin bahwa kita pasti akan nyusul. Maka orang meninggal dunia disebut telah pulang ke rahmatullah. Maka bahasa Allah pulang. Kenapa? Karena kita ini pengen pulang. Kenapa pakai bahasa pulang? Karena pulang hakikatnya enak. Orang pulang. Dulu zaman kita sekolah, ayo Bang, zaman SD ada gurunya galak banget kan, kita kagak demen pelajarannya, kita kagak demen, diumumin sama kepala sekolah, "Anak-anak, berhubung gurunya nggak ada, anak-anak boleh pulang." Lah, girang banget kita po, wah lompat, Bang, dari meja, manggul kempek. Lah, bocah sekarang kagak paham kempek. Lompat. Hore, kenapa? Girang karena boleh pulang. Pulang mudik enak ke, Po? Besok Lebaran pada pulang tuh. Bela-belain naik motor Mio, joknya pendek sambung pakai papan tumpuk tiga. Bu, lewat Sukamandi terus, Indramayu pun nyampe, terus sampai ke Brebes, Tegal. Kenapa? Pengen ketemu sama orang tua, nyampe di kampung halaman girang. Alhamdulillah ketemu sama saudara. Lebaran suasana enak bareng sama keluarga. Kenapa? Karena pulang hakikatnya enak. Pulang haji enak gak, Bang? Enak lah, diumumin seminggu sebelum pulang, "Para jamaah, kita akan kembali ke tanah air seminggu lagi." Girang banget, udah kebayang udah genteng rumah kita. Nyampe di rumah, wah elah, di bandara, wah dijemput, wah, di asrama dijemput, diarak, kayak petasan po. Nyampe rumah disiapin udah sama keluarga, kasur baru, sprei baru, udah duduk di situ pakai wangi itu, wah elah, kayak igel-igel pakai, wah gamis, wangi buat peluk-pelukan, wah elah, temennya datang ceritain Mekah Madinah, temennya datang ceritain Mekah Madinah, wah elah, cerita dari pagi sampai sore, sampai lepas sembahyang. Gua lagi girang, kenapa pulang? Setelah kita acara malam ini di sini, kita bakal pulang ke rumah kita masing-masing. Enak nggak? Enak, bu besek. Ibu. Setelah kita tinggal di Pondok Gede Jatiwaringin, kita bakal pulang ke rahmatullah. Enak gak, Bang? Nah, lu main kata enak, takut besok. Kenapa ngomong enak lempengan ini rada-rada berat, Bang? Hati di hati ini masih ganjel. Apa yang ganjel? Bekal belum cukup. Kita lagi nyari bekal. Bekal buat apa? Buat diri kita. Bekelin juga buat anak-anak kita. Ilmu agama itu. Nyak mau kemana? Balik. Iya, emang udah malam nih. Mau kencing. Ah, nanya, tiris dah. Iya, Bu, manfaat yang kedua. Manfaat yang ketiga apa? Bermanfaat buat orang yang bikinin haul malam ini, Guru Kafi berserta empok, adik, kakak, semuanya keluarga besar, encang-encing yang malam hari ini telah mengeluarkan harta, tenaga, pikiran, semua dikorbankan, jamaah semuanya dikorbankan buat apa? Buat bikin acara malam ini. Yakin dibalas oleh Allah lebih dari apa yang kita keluarin. Jangan kecil hati po, Bang. Kalau ngurusin orang tua, kagak ada yang namanya ruginya. Kalau buat orang tua, enggak ada, enggak ada. Kumpulin harta kita sebanyak-banyaknya buat nebus jasa kedua orang tua kita, kagak bakal ketebus. Ya po, po, pengen punya anak yang soleh? Yuk, kelar Maulid seminggu ke depan kita anak-anak kita masukin ke madrasah. Di sini namanya madrasah apa, Guru? Hah? Baniatul Khalidiyah, masya Allah, bangkitkan kembali ya, Kak. Insya Allah anak-anak titip di sini. "Ustaz, emang anak saya nggak boleh sekolah umum?" Lah, boleh. Nggak ngapa-ngapa, tapi sekolah malam ya, belajar agama kudu ada. Malam kasih ilmu agama. Di sini dibikin ada pendidikan plus plus. Artinya apa plus plus? Agamanya dapat, iman akidah anak kita juga kuat. Insya Allah pengetahuan umumnya juga dapat. Kalau pengen sekolah, anak kita pengen pinter, sekolahin, pengen jadi anak soleh, tanemin ilmu agama, tepatnya di madrasah, tepatnya di sini ada SDIT, dibikin lagi, alhamdulillah. Maka ibu bapak jangan ngelihat, ya Allah tad, udah kagak zaman sekarang masukin ke madrasah, ngapain? Masa keluar terjadi ustad lagi. Ada yang ngomong begitu, akhirnya jenderal berebut besek. Waduh, nggak ada ruginya orang kalau udah danemin ilmu agama. Al-maghfurlah guru saya, guru beliau almarhum juga, Abuya Kiai Haji Ahmad Zayadi Muhajir, pernah ngomong apa kata beliau? Nanem padi, rumput pasti ngikut. Lu nanem rumput, padi bakalan luput. Artinya tanam ilmu agama, dunia insya Allah ngikut. Orang kalau dunianya banyak, hartanya banyak, belum tentu tenang, po. Rumah cakep, ya Allah, bertingkat, mobil banyak, buat CCTV di mana-mana, ada suara datang tidur, glotek kaget, dia kata maling. Nggak tenang, belum tentu tenang. Makanya ustadz kiai hidupnya tenang. Lagian maling juga tahu urusan apa yang gue colong rumah ustadz. Ya kan, ya paling kita gue colong, ya kan, ya kan, ya kan. Makanya ustadz usaha tanpa dana, itu singkatan ustadz. Berkah. Ada yang meninggal 7 hari 7 malam nenteng besek. Malam ketujuh berdoa, ya Allah, mudah-mudahan ada yang mati lagi. Begitu kira-kira sama. Ayo, profesi amil. Amil pasti ngarepnya ada yang mati kan? Ya kan, ya kan, ya kan, ya kan, ya kan? Iya, ah kapan nih kagak? Ya, pokoknya amil itu orang pilihan. Makanya jarang yang gantiin amil. Nggak ada yang mau kader jadi amil. Ya kan, ya kan, ya kan, Pok? Tuh amil, bang, sensitif banget, tahu ada yang mati, tahu dia asal kurung batang bunyi mau di masjid klotek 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 tuh lah, ada yang mati nih, ada yang mati. Tuh amil tuh ngomong. Yang lebih akurat ada burung, tweet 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 tweet, tweet, tweet. Tuh amil artinya ngomong, ah ada job nih. Tungguin dari pagi, oh nggak ada pengumuman di masjid ini, sampai siang, sampai sore nggak ada pengumuman juga. Eh, pas maghrib diumumin bininya yang mati. Kesian banget amil kampung saya. Makanya ya Allah, po, makanya kita kepengen, yuk malam ini kita kembalikan lagi. Kembalikan apa? Kembalikan lagi. Yuk, ada madrasah di sini, ada yayasan di sini, ada sekolah di sini, ada pendidikan di sini. Insya Allah Bu, yakin ibu masukin anak di sini dijaga. Dijaga apa? Dijaga imannya, akidahnya. Anak kita diajarkan mandiri, anak kita diajarkan dewasa. Kenapa? Penting ilmu agama. Orang kalau punya ilmu ibarat kangkung. Kangkung dicacak-cacak, pok, dilemparin ke kali, mentog hidup. Jangan pernah kecil hati. Kenapa? Wariskan anak-anak kita ilmu pengetahuan, terutama ilmu agama. Insya Allah agama sampai kapanpun kalau ditanamkan ilmu agama, paham ilmu agama, nggak bakalan ibu. Sepanjang zaman pun sampai hari kiamat pun, kalau sudah agamanya mantep, anak-anak kita insya Allah aman, terjaga, terpelihara. Godaan, tantangan berat zaman sekarang, zaman dulu rada beda. Nih bocah-bocah sekarang tuh udah pada tepar. Gini hari udah tepar, belum belum kita, bang, masih melek aja nih tuh. Bagus aja pada jeprah begini ya, kayak tape dah tuh, ya, susun di situ, tapi nggak apa-apa, rebah daripada berisik. Res emang kalau pasukan bodreksin ini ceramah, pasukan bodreksin ditaruh di sini. Ini kan kecil-kecil pasukan bodreksin, anu yang gede-gede dikit pasukan bodrek. Beda bodrek sama bodreksin ini ya. Habib mau balik ya? Ya belum makan, Bib. Masih ada kali banyak, tenang aja, asmanan, tenang, berkah udah malam ini. Pokoknya bapak ibu nu kesono ada gue guru kita Habib, pokoknya masuk ke dalam kesandung kiai. Insya Allah, ayo sama-sama. Ini haul merupakan haul yang ke-10. Terus Guru Kafi, semangat Guru Kafi, bantu Guru Kafi. Kalau bukan kita yang bantu beliau, siapa, Ibu? Ada yayasan di sini kalau nggak dibantu oleh kita semuanya, aparat, ada RT, RW, tokoh masyarakat sini, bantu. Ayo kita majukan bareng-bareng, kita dukung bareng-bareng. Insya Allah kita pengen bareng-bareng jadi orang benar, bareng-bareng anak kita jadi anak yang soleh, bareng-bareng supaya kita masuk surga bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Insya. Allah. Yuk, kelar maulid malam ini tingkatin ibadah. Anak-anak kita kita pelihara, kita jaga supaya anak kita lebih hebat dari kita. Tanamkan agama, pendidikan yang mantap, insya Allah akidahnya kuat, imannya kuat, insya Allah anak kita dijaga sama ilmu. Insya Allah kalau kita warisin harta, harta yang kita jaga, tapi kita warisin ilmu agama yang akan menjaga anak-anak kita, insya Allah. Yuk, kita baca Fatihah, terutama buat beliau almarhum wal maghfurlah, guru kita Kiai Haji Abdul Khalid bin Kong Haji Madinah, wa usulihim wa furu'ihim, anallahu yu'li darajatihim fil jannah bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbighfir lana wa liwalidayna. Amin. Ibu bapak jangan pulang dulu, udah siapin nama tim pengejek, ada nampan ya, ada kebuli, kita makan bareng satu nampan bertiga atau berempat. Kalau makan satu nampan bertiga berempat, jangan pada berebut. Bocah dulu dengerin nih, nih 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 nih, dengerin nih. Lu makan nih satu nampan bertiga berempat, adabnya pakai suapan kecilin, jangan banyak-banyak makan berempat. Ini kecil, jangan gede-gede suapan. Yang kedua, lagi makan bareng jangan ngeliatin muka temen lu. Ini makan bareng temen lu liatin aja, orang kesinggung. Nih, yang ketiga, jatah kita di situ rawatin di situ tuh, tuh maju mundur di situ aja udah. Jangan jatah teman kita kita korek-korek, longsor. Nggak boleh makan bareng sama orang tua harus ngkong duluan, kong ya, silakan ya, ngkong duluan, kong. Emang daging atuh di tengah, sengaja dikerjain aki-aki. Nah, ini nih bagian yang melar nih, yang keras digigit nih, kikil nih, kasih aki-aki, sian banget. Nah, mudah-mudahan kita kumpul berkah malam ini, amin ya robbal alamin. Guru Kapi berkah majlisnya, terus kita ngaji kumpul anak muda, ada beliau yang mimpin di sini, mudah-mudahan ada guru Ugo yang dukung, ada guru kita Bang Haji Ahmad Muradi, insyaallah beliau akan membantu secara teknisnya nanti ke depannya untuk madrasah, majelis taklim, dan kemudian juga yayasan. Amin ya robbal alamin. Dari saya mohon maaf banyak kurang, banyak kesalahan. Jangan pulang dulu sebelum ditutup dengan doa. Banyak guru kita nanti yang akan memimpin doa. Dari saya banyak kurang, banyak kesalahan. Terima kasih yang sudah nonton live streaming ya, enggak? Oke ya, jangan lupa like, share, and subscribe. Oke. Ya, jangan lupa tekan tekan tombol loncengnya ya, tekan bunyi tet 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 tet. Nah, itu insya Allah ya. Jangan lupa like, comment, share ya. Insya Allah berkah buat kemajuan. Amin ya robbal alamin. Dari saya banyak kurang, banyak kesalahan. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, guru Baba, silakan. Panadol, panadol.